Abanyaribari baminto, tiga twekore ogoto ogoto, to change abanto ko make bare mistake. Naki bono chimistake toko make chiabeire chinyinge, ekiagera twaakire abanto, manyinga aitekire, twabaitire, naende twamacha go celebrate ng'a mbuya twakorire, endagera eye ekaria, amanyinga mbuya aiteka. Gaki igo mbuya, abanto baminto, tiga tokane amang'ana ayio. Na baria barua barue chingongo chinde, gaki motobwatisi. Kera ekerecha giasoire, gekoba egasi enkong'u gokerusia. Igo bono tokobwaterana twensi, nainwe motosabesie, motobwatesie. Onye motagete omorembe, tari baria eye iga, motagete echange 2027, omware gochenchia, mobeke omong'ina, nere orarete omorembe. Morochi buna ense yasarekire? Naende abanto baminto we believe ng'a keria kiabete iga aria Olkalau naki egocha koba Nyaribari Church. Igo monya gotosekerera mono, tosabere ribaga mogotosegesia tosuke gochia bosio iga abwo. Nabasabeire amaya, Mungu awabariki kwa kila njia. Ombwate erongori yane ya.